Écoutez l'histoire du lac, un lac vaste et paisible, où poissons mâles et femelles, comme le ciel et la terre, vivaient en parfaite harmonie. Ils nageaient ensemble, tissant des familles heureuses. Mais un jour, un souffle froid, venu du nord, apporta un poison silencieux, et le lac se troubla. L'eau fut souillée d'idées étrangères, un venin invisible qui rongeait les cœurs. Les mâles, autrefois protecteurs, devinrent possessifs. Ils ne voulaient plus nager aux côtés des femelles, ils voulaient les posséder. La liberté des femelles se rétracta, comme la lune sous les nuages noirs. Les mâles, plus forts, en profitent pour imposer leurs désirs. Ils recouvrent les femelles d'algues noires pour masquer leur brillance. Ils disaient « Elles nous provoquent, elles nagent avec grâce et ondulent, elles brillent de toutes leurs couleurs sous les reflets de l'eau. » Le poison avait contaminé ces mâles. Mais ce n'était pas seulement les mâles, c'était l'eau, contaminée, aliénée, car l'eau, c'était leur société. Leur vision du monde était empoisonnée. Et l'on ne peut purifier les actes sans purifier l'eau qui les nourrit. Mais un jour, un poisson éveillé décida d'aller au fond du lac, là où l'eau était restée pure. Pas pour fuir, mais pour descendre là où dort la mémoire ancienne, là où l'eau n'a jamais été souillée. C'est une fois au fond du lac qu'il a redécouvert les savoirs anciens. Les ancêtres y avaient laissé toute leur sagesse pour les générations futures. L'art de vivre en équilibre, l'importance du féminin. Il remonta toutes ces vérités à la surface, et peu à peu, ce savoir ancien ramené des profondeurs sacrées neutralisa le poison. Les idées étrangères se dissipèrent, comme la brume au matin. Les écailles des femelles brillèrent à nouveau. Le lac n'était pas encore guéri, mais son eau avait retrouvé sa clarté, guidée par la mémoire de ses profondeurs.